Ni thaizing kan dihlak te Pathian bia ruahṭi awk kai thimmi hi hmun hnih ah a si lai i a pakhatnak cu Matthai thawngṭha dal sarih caang sarih in 14 tiang kun rel lai. Matthai thawngṭha dal sarih caang sarih in kun rel lai. Hal u law an in pek hna lai. Kawl u law nan hmuh lai. King u law innka cu an in hunpiak hna lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih cun an hmuh lai i a kingtu paoh cu innka kha hunpiak an si lai. Nan fale nih changreu an in hal hna tikah lung a pemi nan um hnga maw? Nga in hal hna sehlaw rul nan pe hna hnga maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung i ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si. Kutkabi chungah cun lut tuah u, zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawimi tampi nih an zulh. Nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si. Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung a ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai. Cun a dang pakhat cu Efesa khuami sin i mithiang Paul cakuat Efesa dal hnihnak caang hranak Efesa dal hnih caang hranak Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Zeitindah na kum hnu na liam. Thonghnih le kum 24 kumthar kan phaktertu Pathian min a hmasa bik ah ka thangṭhat. Cun kannih vialte pumsa hrimhrim in kan i ton khawh caah a sunglawi tukmi a si i Bawipa nih damnak, ṭhawnnak, cahnak, lungsau thinfualnak in pe hram hna sehlaw lunglawm tein teinak kan hmuh tik zongah hohmanh bau lo tein Pathian min a thangṭhat khomi kan si khawhnak lai Bawipa Pathian nih lam kan hruai ko seh. Nifatin hi Pathian nih thlaw a chuahmi a si. Nikhat hmanh bau lo tein Pathian nih kan nun lam a hruai, kan nun a ven. Cucaah cun kum thar ni lawng hi si loin ni vialte hi kan caah sullam a ngei dihmi an si i kan caah a ṭhahnem tukmi lawngte an si kha kum thar ni zong hin a thar in hun chim ṭhan hna usih law hun thei ṭhan hna usih law ti kha van langhter kan duh. Asinain a khun hlei in atu bantuk kum thar ni a hun phak tikah hin zei ruangah dah kan ṭhut sawsawh khawh lo? Zei ruangah dah punghman i rian kan ṭuan tawnmi kha kan hei ṭuan ko lo? Kan i lawmhnak kan i chiahtak kho lo. Bawipa thawng in si ti kan hngalh caah Bawipa kum na kan liampi, kum thar na kan phakpi, hi nu pin lei zong a lam kan hruai ti i thlacamnak le pakhat le pakhat hawikomhnak le Pathian min thangṭhat ṭinak kan hun neih khawh tikah hin sullam a nei khunmi ni le caan ah a hun cannak kha a si. Nan theih lengmang bantukin Pathian nih ni vialte cu thluachuahnak a pek pinah hin a hleikhun in a fale nih thuk deuh in ka pehtlai kho hna seh. Keimah lawng in ka ruat ta hna seh law bia i ruah ta usih. Cun a thiang ah a zarh ah hmang ve hna seh ti kha a duh caah Sabbath ni hi a serpiakmi hna a si i cu bantuk ṭhiamṭhiam in kannih zumtu hna caah cun zarhpini hi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni ni sunglawi kan philh lonak le Bawipa ni Bawipa kan thangṭhat ni ah kan hun hmannak a si caah Sabbath ni kan ti lai maw silole zarhpini hi a khun hlei in kan caah sullam hun neih khawhnak a si caah a si. Zeicah cun thil dang vialte ka chikkhat te van chiah ta ve i kan i manh lonak vialte kan ruahmi vialte van chiah tak i hi ni te cu Bawipa he pehtlai usih tinak ni sunglawi hna kha an si caah a si i tawinak kan chim si ahcun Christmas ni kha kan biakmi si lo, kumthar ni zong kan biakmi si lo, Sabbath ni zong kan biakmi si lo i zarhpini zong kan biakmi si lo. Asinain zeicaah dah Christmas sullam a neih? Zeicah dah kumthar sullam a neih? Christmas ni zei ruangah dah sullam a neih? Zarhteni Sabbath ni zei ruangah dah sullam a neih? Zei ruangah dah zarhpini sullam a neih ti ahcun lawmhnak he Pathian kan thangṭhat ni, kan i pumpek ni, thla kan camṭi ni, Bible ca kan relṭi ni, thangṭhatnak hla kan sakṭi ni si. Khat le khat kan thilrit kan i hrawm i thawhlawm kan pek ni ni sunglawi zong a si i sining vialte kan i hrawmnak ni si caah sullam an hun neih khunnak hi a si ti kha van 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 thei ṭhan hna usih law. Bawipa le bang nih cun Salm 121 ah zeitindah kan chim kha? Pathian cu zei si ai hngilh bal lo i a ngu bal lomi kan Pathian si ti. Voi khat te hmanh sehkhat pakhat te hmanh thlau lo tein daithlang lo tein a kan zohkhenhtu kan Pathian a si. Cucaah cun ni vialte caan vialte hi kan caah sullam a neimi a si ti kha a thar in hun ruat ṭhan hna usih law kum thar ni caah biatlang pakhat te an ṭialmi ka uar ngai cucu 2020 zong ah khan Facebook ah khan ka rak thlah bal i atu zong ah van char ṭhan ka duh. Cu i an ṭialmi te ka lung ah ka suk ngaimi cu hiti na ti. Na thinlung ah nifatin kha kum khat chungah a ṭha bik ni a si tiah ṭial ve hmanh a ti. Van nolh ṭhan hmanh lai. Na thinlung nih nifatin kha kum khat chungah a ṭha bik ni a si tiah ṭial ve hmanh tiah Facebook te ah khin kum thar ca biatlang an van tarmi a si i a mirang holh cun tin a ti. Write it on your heart that every day is the best day in the year tiah a rak ṭial i hihi a dikmi a hmaanmi a si. Khrihfa labu 62 ah kan dirbu kan sak cang kha cu zongah a cang thumnak zeitindah kan chimh kha thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal thil ṭha ka hman cawk lo tiangin tiah hlaphuahtu nih hla a phuahmi hi kannih kan i lawmhnak le Pathian sin i rai kan thawinak si ve hram seh ti kha hmasa bik ah hun chim ta ka duh. Thonghnih le kum 24 kum thar chung hi kan kar dingmi kan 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 kum thluan pi ah zeitindah kan cawlcangh ve hna lai? Cu kan cawlcangh ve nak ding caah Bawi Jesuh Khrih nih thil thar thil a kan hmuh piakmi te hi kan lungthin mitdeinak ah le thil ṭha kan tuahnak bawmtu ah si ve seh ti hi ka lungthin ah um ngai caah Mathai dal sarihnak zawn te kha ka hun i thimnak zawn a si i Bawi Jesuh nih tin a kan chimh. Hi tluk in nan ṭha lo ko nain nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ve ko tiah Bawi Jesuh Khrih nih kan sining a hun chimmi te hi nihin kum thar ni ah hin a hleikhun in van hlawi ka duhmi, ka lung a van i lawmh tukmi, ka lung ai hmunh khun tukmi a si. Hi tluk in minung hi kan ṭha lo ko nain nan fale caah cun thil ṭha tuah kha na duh ve ko ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuhpiak. A kan hmuhpiak i cucu a phuan zong a phuan. Thongtla, lainawng, mifir damiah hmanh nih thil ṭha hi an duh ve ko lai. Vawlei sumtahnak i misual kan timi hna hmanh nih an fale caah cun thil ṭha an duhpiak ko hna. Anmah nih thil ṭha an tuah khawh lo zongah an fale caah cun thil ṭha hmu hna seh, tuah hna seh, thil ṭha pe hna seh ti cu duh viar a si. Hi lungput le khuaruah ning hi minung kan sinak a sunglawi tukmi, man kan ngeih tuknak zawnte a si i a tlinh cu ahohmanh nih kan tlinh bal lai lo. Thil ṭha tuah kha mu, dinnak tuah zong kan tlinh bal lai lo, kan tlinh bal lai lo. Cun a tuah zong hi kan tuah kho lo ngai ko lai. Asinatein a duh cu kan duh bak, a sia zong kan sia herh le cucu Bawi Jesuh Khrih nih a van kan hmuhpiakmi zawnte kha a si. Kan duhmi cu a tam liangluang ko lai. Thil ṭha kan hngalhmi zong hi an tam tuk ko lai. Asinain thil ṭha cu kan hun tuah ve lawngah kanmah ta a sinak kha fiang deuh in a hun lang khomi a si. Thil ṭha hi ruahnak kan timi theory ah a um hrimhrim ko lai. Asinain tuahnak ah a hun cawlcangh tik lawngah cu thil ṭha cu bochan awk a tlak lai i nun sersiam khotu a hun si kho lai. Cucaah a tuah in kan hun tuah hlan kha cu thil ṭha a sinak a tling kho lo. Zeicahtiah kanmah leikap nih kan hun tuah awk te kha a taan rih caah a si. A ṭha tukmi thil ṭha kha kanmah nih kan hun cohlan, kan hun tuah tikah thil ṭha a sinak hmual a ngei. Mibu nun a sersiam, pumpak nun a sersiam, Pathian thangṭhatnak ah a hun i cang kho. Cu thil ṭha cu a chim in chimmi hallelujah kha si loin a tuah in tuahmi hallelujah kha si. Ka nolh ṭhan hmanh lai mu. A chim in chimmi, leilawng in chimmi si loin a tuah in tuahmi, a sak in sakmi hallelujah phun kha a si. Bawi Jesuh Khrih nih hal u a kan ti. Pathian nih kan duhmi le kan herhmi kan hal taktak hna maw? Cucu bia maw? Mah le mah kan i hal awk a si. Kawl u a kan ti. Pathian ṭhatnak le dawtnak hi kan kawl taktak maw? Kan mibu kan zatlang nun ah Pathian dawtnak kan kawl maw? Pathian pennak kha pumpak, innchungkhar, miphun le Khrihfabu nih kan kawl taktak maw? Zei hi dah caan pek in kan kawl bik tawn? Cun Pathian thinlung innka hi kan king taktak maw? Innka va kinghnak ah hin a kingtu nih aa fian herhmi um. Cucu herhnak a ngeih a hau, pehtlaihnak a tuah a hau fawn, porhlawtnak vialte a chiah ta dih a hau. Cu lawng cun innka nai king khawh rak si cu. Zan ṭimi tu lio innka king kan ṭih ngai miphun khi si bak lo maw? Tuah hin zan ṭimi nih innka an king ahcun na lau la cu a duh kan duh lo aho man inn kikang kan duh lo. Kan fale hmanh nih innka an van king ah khin lau lengmang kan um le kha bantuk innka king khi cu ka chim duhmi si bak lo hi ah. Hi Pathian thinlung innka kingnak ah hin cun mah le mah sining hal hau kan herhmi vialte kan hal hau porhlawtnak vialte ruamkainak vialte a tlak dih cikcek i toidornak lungthin he Pathian a fuh panh i a kingmi si kha hika i in ka kingh a ti, a ti duhmi cu si. Vancung pennak chung kan luh khawhnak ding caah hal, kawl, kingh a kan fialmi hi sullam a ngei taktakmi a si. Jeim le Johan nih khan Jesuh Khrih kha thil an rak hal bal ve cu. Na an halmi cu zeidang khi si lo. Na pennak pi na tuah tikah na orhlei le na kehlei ah bawi lian ngan ah kan ṭhutter ve ti khi dawh rak si cu. A zultu pawl dang khan thinhan ning a mak. Ma cucu Marka thawngṭha ṭialtu nih cu a hmaan ning tein a ṭial. Asinain Matthai thawngṭha ṭialtu nih hin mi hmai ah kan khap ti lo i Judah miphun an hrut tuk le mi nih hmailei an van mawhchiat te hna la ti a phang le Jeim le Johan nih Bawi Jesuh Khrih kha ana an hal ti kha a ṭial duh lo le tin a chim kha a nu nih a halpiak hna ti a nu puh diam cu. Kan Bible zong hi caan caan ah hin relṭi ah hin nihchuahnak tete um pah ve. Le hal po hi a ṭha lo. Jeim le Johan te hna bantuk i thil an hmanmi phun kha cu kan chim duhmi si lo. Khakha cu kan i ralrin awk taktak a simi a si. Asinain kan hal awk a simi cu Maw Bawipa, kei hi misual tuk hringhran ka si. Na fa ti awk hmanh ah ai tlakmi ka si lo. Ka zaangfah ko, ka ngaithiam ko ti tu hi kan hal awk a si. Hihi ai dawhmi halnak Pathian fuhpanhnak a si i kan fale kan miphun zong kha hi bantuk an hal thiam lo si ahcun kanmah nih kan halpi hna ding rian kan nei. Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu sayate cheukhat nih vancung pennak kha an kawl ngai ve. Sinain an nin kawl ning kha cu Pathian an hmu kho taktak lo. Asinain Nikodemu nih vancung pennak a hun kawl ve tikah cun Bawi Jesuh Khrih an i ton taktak tikah cun cunglei in hrin na si lawnglawng ah vancung pennak chung na lut lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a hun chimh tikah Nikodemu bantukin vancung pennak a kawlmi kan si ding hi a biapi tuk. Zakia miniam te a rum ngaimi ngunkhuai khawltu ai za ngaimi mi zong nih khatlei kam an huat ngai ve mi pa Bawi Jesuh Khrih kha a inn ka hram ah a va kingh ve zeitindah a kingh theipi kung ah a kai i Jesuh Khrih kha a thinlung kha a kingh ve Bawi Jesuh Khrih nih Zakia hong ṭum tuzan ah ni nak tlung lai a inn ah a tlung khamnak a hmuh Abraham tefa pakhat a sinak a lang Ka neihmi chaw le val vialte chung hnar cheu mi sifak ka hrawmh hna lai ti. Mi ka hlen sualmi um ahcun a letlin ka cham lai ti. Cucu Zakia nih Bawi Jesuh Khrih thinlung a kingh ning cu a si. Tu kan hun chimmi hi thil pathum hal law, kawl law, king law tiah a hun kan timi te hi a hlei khun thong hnih le kum 20 le kum li kar kan hlannak kan cawlcanghnak ah hin kan hal lai, kan kawl lai, kan kilh ve, kan king ve hram hna lai. Toidornak, teimaknak le lungsaunak tu in kan cawl ṭualmal hna lai. Kan kawl tikah, kan hal tikah, kan king tikah kan lungput a si awk si ve mi cu kan i toidor lai. Cun teimak a hau. Nizan zong a si thang ni phung kan chim kha lungsau zong a hau. I sum khawhnak vialte zong a hau. Cu bantuk cawlcanghnak phun cun kan i zumtu hna kan cawl kan cang hna lai. Kan kokek lungput le sining siseh, Cun kan ram boruak ruangah kan thinlung mit a dei khawh lonak vialte lakah dakaw Jesuh Khrih nih cun thil ṭha pek kan duh ve nak te kha a kan hmuhpiak ko cu. Cucaah cun kan tha chia bak hlah seh. Cawl kho lo lakin thil ṭha a tuah kho lo lak minung kan si lo. Thil ṭha a duh khomi, thil ṭha a tuah kho vemi kan si ka Bawipa nih tuan ah kan hmuh. Kanmah le kanmah zong i hmu hna usih. Thiang Thlarau nih kan bawm fawn seh law cu lungthin ah cun cu tuahnak ah cun kar hlangmi kan si ding kha a biapi tuk. Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah kan ti? Nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun nan Pa Pathian chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai tiah thazaang a kan pek. Nan hngalh dih bang vancung pennak sining ziaza cu a karhmi a si. Chaw le va kong a chim si ahcun tampi a karh. Thong nga pekmi kha thong hra a karh, thong hnih pekmi kha thong li a karh, a karh. Thilnu si ahcun a karh. An ṭamci si ahcun thingkung nganpi tiang ai cang i van i bun tuah ti a karh. Vancung pennak ziaza le sining hi a karhmi a si. Cu bantuk kannih zong kan halnak, kan kawlnak, kan kinghnak, vancung pennak kan hal i kan kawl i kan kinghnak ah hin chawva kan halmi zong ah hin peknak lei ah a karhmi siseh law cu nih cun kan zatlang nun zong hi thleng ve hram ko seh ti hi ser ngai tein van chim ka duh. Dinnak kan halmi a si si ahcun cu dinnak zong cu ralṭha tein a karhtertu kan si khawh ve nakhnga ding caah Bawipa nih a hriam ah kan hmang ko seh ti kha van nolh ṭhan ka duh. Kan lungput zongah ralrinnak kan pek hoi rih. Lungput ṭha kan neih khawhnak ding caah nihin ah hin nun nan hrawmh nun hrawmnak ti ti te thil tete kan tuah thil hna kan ṭhen ve misifak te zong kan bawm hna kan cawl kan cang hna. Asinain Matthai dal ruk cang thumnak zeitindah kan chim ti ahcun cu bantuk thil ṭha na tuahmi kha ti na hawikom ṭha bik hmanh nih va thei hlah seh a ti cu. A hei har khawh ning hi mu. Thil ṭha tuah i hawikom ṭha bik hmanh hei theih lo, yin phunnak zong neih a kan senh lo cu. A har tuk si nain khatlei kam kan ruah tikah cucu a rak kan dawt tuknak lila a si. I porhlaw hna hlah seh ti dawh kan duh cu. I cua hna hlah seh ti dawh kan duh cu. Kan i Laimi lakhan cu keimah nih cucu ka ti cu dawh a uar cemmi kan si cu. Le kha bantuk i porhlawtnak lungthin, porhlawtnak tlang sangpi a neimi siter he a kan siang bak lo le cucaah cun na tuahmi kha na hawikom ṭha bik hmanh nih va thei hlah seh ti. Cucu dawtnak in a kan ven i a har tukmi a si ko nain a kan dawt tuknak a langhnak a si. Kan lungput aa porhlaw sual lai ti kha a kan phanpiak zeitluk in dah a kan dawt. Kan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput siseh tiah mithiang Paul nih a kan cawnpiak hi cu a kan cawnpiakmi khan tampi a chim nain pakhat te ka vun char hmanh lai. Filipi dal hnih caang ruknak caang thumnak ti na kan chim. Midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh a var ruat hlah u ti cu. A ruat hmanh u nifatin na nunnak ah khan mi ṭhalo tiah hong in ti hna sehlaw na rak bengh dah lo ah maw in duh lai lo. Kan i theih lo karlak ah mi ṭha bik ah kan i ruah. Kan idea zong a ṭha bik tiah kan ruah. Midang nang ka za deuh ti ai ruat lomi pahmang kan um lo. Cu bak cu dakaw mithiang Paul sinin Jesuh Khrih lungput a kan chimhmi cu midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah a ti ca vai ruat thla u ti. Cu zong cu ralrinnak a kan pekmi si tuak zong ah a har ngaingaimi a si ko nain a kan dawt tuk bia zong si cu. Midang ṭhatnak hmuh kha i zuam ve u ti dawh a kan ti cu. Nangmah duhnak pi kha hmai ah chia hlah law midang duhnak kha va kawl hmasa ti hna dawh a kan fial caah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a duai kho lo dingmi sui phung, Mirang nih cun golden rule an ti. Sui phung a kan pek. Cucu zeitik caan poah a duai kho lo i a hmaan pengmi a si ṭungmi, pehtlaihnak zong a damtermi a si ṭungmi, nun a rumtertu a simi a kan chim i cucu caang 12nak i ka van relmi kha si. Matthai dal sarih caang 12nak. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u a ti cu. Na duhmi lengluang kha tam cu mu ka duhmi lengluang kha. Le cucu midang cungah va tuah hmasat kha va tuah kha a kan fial i zeitik hmanh a duai kho lomi a fawi cu fawi lo natein tuah har bi bak a si ko natein cucu Jesuh Khrih nih a nun i zohchih dingin a kan hmuhsakmi a lungput amah hrimhrim nih a cawlcanghnak kha a si i thonghnih le kum 20 le kum li kan cawlcanghnak ah cucu thazaang kan pe hram seh law. Cun thonghnih le kum 20 le kum li ah hin a hleikhun in kan khuaruah ning hrimhrim zong hi Jesuh Khrih nih khua a ruah ning chungah kan nunnak kar hlang hna usih ti ka van in sawm fawn hna. Kan nung chung vialte Jesuh Khrih nih khua ruah ning a lungput le a tuahsernak nih kan uk seh law lam kan hruai ko seh. A hleikhun in tukum thonghnih le kum 20 le kum li ah hin cu lungthin cu langhter kun seh law cawlcanghpi ko hna usih tiah sawm kan duh hna. Khrih lungput le khuaruah ning tampi Bible nih a kan chimhmi ah hin tuzing ah hin pahnih te kan hun hlawi hna lai. Thil tampi um. Cu chungah pahnih te. A pakhatnak cu kan Bible ca a pahnih ning kan relmi ah khan um i thil ṭha tuah duhnak lungthin kan ngeihmi a kan hmuhpiak khawhmi mit ngei ve hna usih. Ka kan nolh ṭhan lai. Thil ṭha tuah duhnak lungthin kan ngeihmi a kan hmuhpiak khawhmi mit ngei ve hna usih ti kha a pakhatnak ah sawm kan duhmi hna a si. Kan ṭhat lo tuk bu zong in thil ṭha tuah kan duh venak kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuhpiak i hal u, kawl u, cuticun king u ti kha rian a kan fial, rian a kan khinh. Cun a pahnihnak ah Jesuh Khrih lungput le khuaruah ning a tuahsernak ah uar khun hna usih ti ka hun i thimmi cu ngaihthiamnak Bawi Jesuh Khrih nih a ngeihmi hi kan i cawn kan i nunpi a herh. Mifim nih an chim tawnmi cu miral ṭha taktak hna lawng nih mi an ngaihthiam khawh hna an timi a hmaan tukmi si. Mi ngaithiam kho lomi mi ralchia kan si cu. Mi ningṭih hmangmi pawl, ningcang lo tiang ningṭih hmangmi pawl mu. Mi ralṭha taktak lawng nih mi an ngaihthiam khawh. Na cucaah cun ngaihthiamnak te hna, ralṭhatnak te hna thukpi in a rak i pehtlaimi a si i ngaihthiamnak kha kan orhlei kut in kan i ken hna lai i thil ṭha hmuh khawhnak kha kan orhlei mit in kan i benh ve hna lai. Cuticun kan kehlei kut le kan kehlei mit in kanmah pumpak nun le kan zatlang nun kha kan sersiam hna lai i vancung pennak kha hi vawlei ah a lamkip in kan karhter lai. Khrih Thlarau nih nifatin bia kan khiahpi sehlaw kan ṭuanpi kho seh ti hi ka thlacamnak thla kan campi ve mi hna a si. Pathian nih thil ṭha a kan peknak ah hin kan i lunghmuih khun awk a um i cucu kan duhmi nakin kan herh taktakmi a kan pekmi a si. Ka nolh ṭhan hmenh lai mu. Pathian nih thil ṭha a kan peknak ah hin i lunghmuih khun awk a um. Cu zeidah si tiah cu kan duhmi nakin kan herhmi a kan pekmi si cu. Kan duhmi hi cu diremhnak le nuamhnak vial lawng hoi hna a si khomi si. Hi bantuk duhnak hi cu lam kaupi chungah a kal i a donghnak a hel a phanmi a si kho tawn. Asinain Pathian nih kan herhmi a kan pekmi hi cu lambi in kal a hau ko lai i a har lai, mah le vailam tung i put pah a si fawn lai caah a nuam hrimhrim lai lo nain lawmhnak a phakpitu a tuah in tuahmi hallelujah a tlintertu a si lai i a donghnak ah vanthar a phakpitu a si ko lai. Kanmah le kanmah kan i dawt khawhnak in Pathian nih a kan dawt khawh deuh ti hi lunghrinnak zeihmanh um loin zum bak ko hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Tuah hin nangmah le nangmah kai dawt in na ruah la. Nain nangmah nih nai dawtnak, keimah nih kai dawtnak nakin Pathian nih a kan dawt deuh ti hi lunghrinnak pakhat hmanh nei lo tein zum bak ko hna usih ti zong hi kum thar zing ah ka van in sawm duhmi hna a si fawn. Joseph nun kha tawi tein kan van zoh ta hmanh lai. Joseph kha thil ṭha a tuah len ko nain aa porhlaw lo. A lungput ah thong a rak tlak lio le bawi lianngan a sinak aa dannak a um lo. Cucu zei ah dah langh ti ahcun a u le nau kha lungthin taktak tein a rak ngaihthiam khawh hna. Oh, ruat hmanh u, amah kha zei sal i a zuartu a u le pawl vialte kha teirul chamnak pakhat hmanh nei lo tein a rak ngaihthiam khawh hna. Thong a tlak lio zongah Pathian ai bo chan ṭhiamṭhiam. Cun bawi lianngan a si zongah i dannak lungput nei lo tein porhlawtnak lei lo tein Pathian a ṭihzah ṭhiamṭhiam i ro a vuih takmi hna lebang cu ka ruh hi nan hun chuah ve tikah nan phorh te la ti tiangin Joseph nih a mi Israel mi hna kha a rak cah hna i cu bantuk lungput thil ṭha a tuah lennak ah ai porhlawt lonak kha Pathian sunparnak tehte ah a cang i a miphun nih Hallelujah an hun ti khawhnak tehte an khan khawhnak lungthin rumnak ah an hmanmi a si ti hi Joseph nun ah kan hmuh khawhmi a si. Ka bia a hun hrang deuh sual hnga maw? Thil ṭha tuahnak a dohmi piantharnak cu uar bak hlah uar bak hlah tiah chimh kan duh hna. Ka nolh ṭhan hmanh lah. Thil ṭha tuahnak a dohmi piantharnak cu uar bak hlah, tuah hlah ti hi ka siaherhmi um. Uar hlah ti ka duhmi um. Cu chungah thil ṭha tuahnak a dohmi piantharnak cu zumtu hna nih ah uar bak hlah. Daihnak, dinnak le dingthlu lairelnak a duh lomi, a uar lomi hrinṭhannak cu uar bak fawn hlah tiah chim kan duh fawn hna. Cun revival timi ṭhangphawknak min put in holh theih lo hla lawng a sami kha hrial hna u ti zong sawm kan duh fawn hna. Zeicah tiah cun holh theih lo cu hla in an sa bal lo. Bible kha fel tein rel ṭhan hmanh. Mithiang Paul le zumtu hmasa hna nih khan zeitik hmanh a holh theih lo kha hlasak in an sa bal lo. Revival timi ṭhangphawknak taktak kan timi cu mission rianṭuannak ah a langmi a si. Cucu kan siangbawi te nih America ram in hika in an ratnak kha ṭhangphawknak a zik kan timi cu si. Cun hmurka lawng in Hallelujah a ti i thawhlawm a thawh bal lomi mi kong a chiatnak lei lawng a kan ceihpi huammi hawi cu va rial va hrial bak ko hna ti zong chim kan duh fawn hna. Kha ka nolh ṭhan la aw. Pumhnak le cawlcanghnak ah biakinn si lomi a leng ah maw a dangdang zong ah maw kan hmur kan ka cun Hallelujah tingang ṭung i thawhlawm voi khat hmanh a pe bal sai lomi mi kong zong kha a chiatnak lei lawng a kan ceihpi lengmi kan hawile kha an um sual ce cun va hrial hna u ti kha tuzing ka hin sernak bia chimh kan duh hna. Zeicahtiah Khrih chungah sertharmi kan sinak cu thil ṭha kan tuah khawhnak ding caah Pathian nih a kan tinhpiakmi a si caah a si. Kannih kan hrinṭhannak, kan piantharnak, Khrih ah sertharmi kan sinak nih cun thil ṭha kha hmu seh, thil ṭha kha tuah seh, thil ṭha kha pe seh, thil ṭha kha hal seh, kawl seh, king ko seh law cuticun kan orhlei kut ah ngaihthiamnak i put in kan nun hrimhrim nih a tuah in a tuahmi hallelujah kha i nunpi seh ti hi ni thaizing ah kumthar zing ah sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih kan dihlak cah thaw kan chuahpiak ko seh. Amen.